Nay, sabidong mo't tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay? No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa guys. Ikaw, nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not dari tabuk yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yamin papagayam. Kablaawan taylata dagiti amin as supporters daytoy a programa unay daytan kaka. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan, ngayon surat ti guest writer tayo, ani Wilson Reyes Marcos, napauluan iti. Agilunod kamot ngamin, dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Piping! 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 Nay, kureng. Anyaya ti bagamit ti asawam. Oray kala mangururatan namang pukpukaw kenkwana. Adadamagot kenkwana nanang. Oray kasanot pigsa ti panang pukaw mo kenkwana. Saan nakaamangeg tadayo tayan na. Anya, sa dino ayat tayan na nanang. Aday ti Tianggida LC. Agin inom ngagmaymay sa. Anya? Ayop da jing artek. Nasango naman ang taginom. Sigurado, asan tuman la agawi dun di asawam, enton mabartek. Inna kaya ba nanang? Anya? Ay saanan? Amang ano, mabainan di asawam, iti panangayab mo kenkwana. Kat agapa kay laang. Oray agapa kami nanang. Saan ka mabuteng kenkwana? Anak, orayom latan nga agawid. Ay saan na mabalin nanang? Inaksukunan. No di na kaya tagawid. Aga pa kami, ije tiyanggi ngayon na. Sige na nang dita kayon. Ay, napanan. Naglukon. Imbagak lang arudan asaan amapan agis skandalo itayan ti asawa na. Ay, napanlatta. Unay daytan. Na. Nagi mas laki din tiyarak. Naglamuyo ta lumabas iti karabukog. Elsay, may samang pa bilog. Nagsaya at mo tibiyag mo, Piping. No makalagip ka, o may ka uminom dito itiyangge. Bakit? Kapag may ka? Gaputa masurunak unay, itikin artek mo. Isungay may ka dinanon dito'y pagin inumam. Tumakder kan, agawid kan. Madam, bakit? May lumak pa iti may sabot eh. Di ka pa'y lanapnak. Duan abilog tinagawangam. Basit pa rin nainom ko. Saan pa makadano ni ti karabog ko na gila. May sapay Nagalas ti sursurom. Apagtangkayag pala init, nabartek kan. Nagawan mo't ng pain mon. Tumakder kan, agawid kan. Mas ngamin tiyarak bakit. Orata, nalaingak mo ng trabaho. Saan ka pa yung ng langan na nangan? Alam no, nagkatangam dito tiyanggi ako, saktan ti mga bayad bakit.
Awan tiga tangek, awan. Pero may ka. Umay kaiyawid. Ang mga maibus amin a kwartam nga day ti bulsam. Di mo pakibiyangan ti kortak. Itad kumot amin ka. Buo asildok ti itad ka. Wan, intad mo nga agpaiso. Ngam di mo mo't intad ti sweldom iti panag-sideline mo. Parainom ko latamot. Nasweldo ko ti sideline ko. Nakiarado. Bagay. Saan ang mabalin? Itad mo amin kanyak. Siyak ti asawam kat masapol nga ipabulsam amin na masapulam. Mawatan na kumawat Nagrigat trabaho kasi may sa mason iti construction. Kahit kumot nga ada parainom ko nanusak ti mapan makiarado. No, mapan kami ti malam. Ay, basta itad mo amin na nabati pa ikon ka akwarta iti bulsam. Muto yan. Kayat, kortak mo na ito yan Para inom ko mo ito na. Kayat mo, tagabun ka dito. Kayat mo. Salbag ka ko rin. Anak mo na bagkal una yan. Hindi pa nagsasaom. Anyalat, may kababayin mo ito na nagkiti makangaganda nila. Anay, pinumpana mo tan. Tsak kayat nga may kagis. Iskandalo nila. Ayop ka. Di ka pa'y lamangurat. Ilunod na man. Ang guray ka man. Ay, sana, ditakan! Ay, sabli ka. Sipatin ka pa maminsan. Correct. Abalayan. Bagbaga am tuman ngamin ni Pipeng nga anak mo. Tapay. Nagdagit mo't jay anak ka. Apay baga ako nam. Bagbagaam. Gaputa masansan ti panagin inom na. Saan na kayat ti anak ko ti kasya galad na. Agbalbalin mo't nga artek launay. Saan mo't nga artek? Gagangay lang mo't ti uminom. Sag paminsan. No kasya mariknan at nalaw sa bandog na. Pagin inanaan na. May sa kamot akong sintidor. Amom lang arudan, ngaysot pag-apapaan dakin ni Kureng, ti panagin inom na iti artek, isakit mo pa. Di anak mo, ti bagbaga abalayan. Tano agsaw, kaslawan, sirbi di anak ko kinkwana. Salbag kakiday, kanunungam di anak mo. Agawid ak manlangan, tamangan no, datapay tagapat. Indakaw. Unay daytan na balayan. Ayop ka. Nasaya at tasimangput kamutlaang. Ibalas kumat. Ti panang tungpam kanyak itay. Ijay tiyangge. Alaga. Ilakbat tong panang ko rin. Awang awang bail ko na bartega. Idumudum ka pa ikit di ita. Uray kat awan gaway mo, takas taunay ti bartek mo. Yakati may dumudum. Dita ka. Hay! Agsublikat to! Pipeng! Nga nga ay, ayop ka. Maunat ka lakuman. Mangurat ka kuman. Abalayan. At naman nakaidanon kanyak, inlunod ka naman jay anak mo, ti anak ka. Gapoy ti kinartek di anak mo Iso dayjay, di manen napupuutan ti anak ko tingiwat na anang ilunod kun kwa na. Bagbagaam jay anak mo apalayan, dadak magustuhan ti panangilun-lunod na iti asawa na. Urayak lasumgar no kasi nga istoryaan na ti panangilun-lunod na iti anak ka. Nalabay tinakto ka sarita abalayan. Ta uray siya dilawak mo't kit di ati kasjay tadakis mo't tagilun-lunod. No ilunod kumot nga, di anak mo. Kahit mo. Agpakpakumbabaak lang arud makisar-sarita kan. Lunod mo't ti bagbagam. Aglinunod ka na. Kureng, ada na kay danon kini abalayan, jay panangilunod mo, kinilakay mo.
Kas taon ay tipungtot na. Diyak nga tepulanan ati ngiwat kon. Artek tumot ngamin. Makapapudot ti kasjay nga style na. Di ka di mabutang. Nga agilun-lunod anak ko. Dakas dayta. Amok Nailaw anak nga rudan kapit tinalaw sa pungtot ko. Kasjay tumot ngamin ti ugali na. Saan mo nga ulitan ti agilunod pa ita amangan no pumayso. O inton pimayso sa kantulag nakam. Madi ti panagilun-lunod mo kinkwana. Nang runa naranaan kayo manen anagapa. Panangipik saklaang mo ti pungtot ko ti kasjay nanang. Liklikam nga rudan, tagilunod, tadakas kunak manen. Tunggal agriri kayo. Ilunod mo Madi ati kasjay. Awan mabalin ko nanang. Diyak nga ron matupulan tingiwat ko. Taartek mo ti asawak. Saan nga ron anasaya at ti kasjay ulit-ulitek. Iso balbaliwa mo, day ta kinalaing mo nga gilunod. Saan da ko nabagbagaan nanang? Che manugang yu kidi ti bagbagaan nyo. Tabaliwan nan ti kinaartek na. Tapno saan kumutan ngay lunod. Ay unay daytan. Ni, adda kayo matatang. Anya ka diti bagayo. Siguro, adamutin na kaidanon ka. Amaluksawak, iti panangilun-lunod mo, iti anak ka. Naibagan ni nanang dayta. Nasaya atam mo, ma. Panagkunam nga ta, pagsaya atam, ti panangilun-lunod mo, iti asawa. Pasensya kayong tatang. No, saan ko man na matupulan nga ilunod ni Piping. Kasjay tumo ngamin, sung agpungtutak no kwa. Saan ka kadya sungkar? No ilunod mo ti asawam? Kwa tatang. No, kayat yu saan kong ilunod ni Piping. Bagbagaan nyo nga rud Saan asyak laang ti bagbagaan nyo. Ibagayo ti sardeng nan ti kinartek na. Oras ka adumot na gitaramin mo saan nasayaan. Kermasa. Dahita panangilun-lunod mo itasawam. Dakas. Kan ti kanain mo panang suksukon ken kuanay tayan na makin indinaom. Saan nasayap na ita? Wala nga roon ti maitan na nasayap ti panag-apayaw. Ilunod mo pa Naragsak kan to nga ta. No pumaysaw. Ti panangilun-lunod mo ken kuana. Unay mo't daytan tatang. Bakit? Kasla masorsoron ka. Sipon ita si Mang Putak. Gapot aging ga ita. Talaga kasurun ko ti amam. Man nakibiyang launay. Kasta ti ibagbagam ko ni tatang ko. Dayawam mo't ati katugangam. No kayat mo, dayawak mo't ninanang mo katugangak. Anyan ti kasurun mo kin ko na. Sinalangad nak. Gapo, iti kanayo na panagap-apata, kanti iti panangilunlunod ko ken ka. Di mo mababalaw ni tatang, taanak-nak. Sana kayat nga ilunod na. Di mo lang mo, bakit? Talaga sumgarak, no kas niya nga ilunod na. Salbag ka kidi. No kayat mo asaan ka nga ilunod, baliwam nga minen, dagiti saan ko akayat nga aramid mo. Anya kumangit ti baliwak. Na, saludsudem pa ilaan. No ti panagin inom ko ti arak. Saan mo ta kanayon? Pangikat lang mo ti bamban no kakunada. Basta jak kayat dayja panagin inom mo. Ta nadaras ti ipapatay mo no kasjay. Nadardaras ti papatay ko Ngapu ti panangilunlunod mo kanyak. Agasa man. Imbagang pa ide. Madisgrasya akla ko man. Tapno mataya kon. Nasayat nga rotikas dya saom. Nasayat nga rod mo ti panagin inom mo. No di mo kayat tilunod. Saan kamat nga gininom? Unay daytan? Ay, magtanak. Ano na ako? Gurgurod ko nagtimtiman. Nakalokat kayang tinita. Just like thunder, lightning, I'm gonna knock. Laglag. Oh, Nabartek ka man na si Mangpet.
Unay mo't daytan nga ramid mo. Ore ag tudtod, ag bagbagyo, ag barbartek kalatamot. No kumaagawid ka adagos, no malpas ti trabaho yo, matapalam kumapay mo't dagiti ag tudtod. Nakadado ti lusok ti balay. May planeta lusok dito. Kaya atam noon sana mabasa dito nag. Sukatak to ti baro ayeron to nung makarunong Sadot ka ki day nga umuli iti tuktok ti balay. Tapno tapalam dagiti pagtaudan ti tudtod. Taim-imasemmet tad dayjayan nga umin-inom iti arak. Sanak man ng tan. Ang mga nandiyak maran makapagtepol kat marabis ka. Ha? Padasam! Lumunod Lala, sige. Sige. Unang kamanlangan. Tinumpis na kamutan. Marwam ka na yan ha. Anay, tinungpanak mat. Yak na manos ta. Saan ka laagabon? No di kat karamutang kakastoy. Ayok ka. Maustel ka lakuman. Sanak pa ilunod. Tapno matay kan, bekelun kan. Ay, yak pa ikat timatay. Ditakan. Gunggunam. Di ka pa'y lamaw nat. Ni, papanam. Nakinig. Padawag kan. Ay, di ka rumar ko na tanay, agkimkimat. Makimat ka lang arun kuman. Ha? Nadalag magpaiso ta sawak. Nakimat nga tangag paisaw. Kureng. Kumustan nga iti asawam dito'y ospital. Awan pa'y mutput na nanang. Adda pa'y la iti emergency. Adda nga min nakangag akaruba tayo nga inlunod mo manen. Di ka pa'y la makimat kung kunam kano idirimor iti balayo. Nagapa kami nga min nanang. Iso ajak na pupuutan tingiwat ko anang ilunod kan ko ana. Dahito yan ti kung kunaken ka. Adda pimayson kadagiti nagado alunod mo. No makalasat ti asawak nanang. Jakton ilunlunod. Jakton ilunlunod nanang. Ay, sigurado akaungot na kamanon ni abalayan no may diti ospital. Ang mga no pagsasawan na ka. Nadamag na ngatan. Ti panangilunod ko iti asawak ang makimatla kuman. Ay sigurado ang nadamag na taado ti marites. Naglapayag ti daga ako nada. Namnamaem dayta. Iso ngagsagana ka, tao may nakapagsasawan dito'y ospital. Lakay, di ka pa'y matay Ay ayating kamot kat, sukir kanto mga ming. Ay, saan ka man nga ginliliday si ka, koray? Ginliliday ka tandraak ni pangpanggig mo kanya ka ay ayatim ti asawam. Idinto tano agapa kayo kala sa iro kan kuana. Tatang, pakawanandak mutan Bimay sound ti panagilun-lunod mo. Ti kalakit nagbutingan anang ibaga makimat ko mati asawam. Anya nga ita, di bimay sound nakimat. Tatang, no agbyag laki di. Saan kuntun nga ilunlunod? Ikarik day tatang. Ngum sapay la kumamot ata saan tumutan ngagbarbartek ngamin. Hindi kumapay ana amiris mo lang iti kamalay. Inuray mo pa lang nga nadaka sa napasama. Iso nga ron mo't ngagkidkid dawa ko niti pamakawan tatang. Nakapuotan ti asawak tatang. Sa dinutayan ko, natayak ka din. Puromot amin na makita kita aglaw-law ka. Nakalasat kan patay, lakay. Ay, inak ibaga kan ni abalayan, ang nakapuutan ti asawam. Sige, ditakan. Kureng.
Agyaman tasaan ka anatay. Si bibiyag ka pa'y mo laeng. Ada ka dito ospital. Intaray da ka dito, di nadalag ka. Maatap anakimat ka. Ospital gayam na itan. Inlunod nak. Isa nakimatak. Ay, mabuti nga ko na makidirnakin ka ko rin. Amang ano po may sunto amin na nalunod mo kanyak. Si kamot. Agbalbaliwa nga rudon. Saan ako nga gilunlunod? Magpaisam, tinak tong ilunaw, bakit? Wun. Nagkariya nga rudon. Uray kadananang kentatang. Nagkariya kon asaan kanton nga lunlunod. Ay, Dakis ta gilunod. Si kantumot ngamin. agyaman ak bakit no nagbaliw kan? Ay, Pakawanin nak nga rudon alakay. Tauresi ka. Pakawanin kamot. Basta saan kan ngagbarbartok lakay. Pangaasim sige, ikarik. Ito bakit? Ikarik. Jak, una yan naging inom. Sagpaminsan langan. Agbalbaliw tanano. Tapno, natalinayan tiyo panagbiag ta. Kasagasawa bakit? Kunamot nga. Aginom kang tupay laeng uray basit. Unay daytan. Sana ka po ta inlunod na kanibaket mo makimat ka kumaket ison ti pabasulam. Naigidda to laeng wano nairanrana ti panakaibanag na jay. Uray maminribo nga bagana makimat ka kuma no saan ka kumaarim mo rin ti balayaw. Awan na ka sana pasamakin ka saan ka nakimat. Naigidda to lang nga kaskunak nairanrana na kita. No nabilag ti dila may papaniti panagilunod ni naglakan ti pumatay no kasta already mong tagbatan no paltogan inlunod mo lang mo natan. So di tayo agsamakad iti sa walunod agsamakad kayo kit di ti man nakabali na Diyos saan kat ati dila nga dakas mo't kagilunod sa sika ko rin di kagilunod dakalabasol iti Diyos data niya. Ala nasaya ta nagkinawatan ka nga gasawa good. Bueno, itan gagayem tinagibusan, ti pakasaritaan anapaulwan. Agilunod kamot ngamin, dito'y programa tayo. Unay daytan kaka, agyaman kami itin kay panang tarabay.